Yo. Yo. Ullumikkulli. Sorujuit. Kommentar. Ja, tassa. Kommenteriartulersugut suummita. Qanormaa, anstalti nutaaq ataatungaani. Isikkivissuaq. Sermitsiaq saallugu. Kisianni putserpaat. Ma taakani putsinngilaq maani illoqarfimmi kisimi putserpoq. Taakku apuukkat putse tammariata, pujuinnaariata. Taava vloggi aallarteqqippoq, isiginnaarluarisi. Takiisuit. Malugaasi. Mannaluunniit pujoqing. Aana. Anillappugut. Pujumi anillappugut ai. Tunutsinni qiviarusi killinga takusinnaasut. Putsertumik aniinnapajulluta. Taakku. Kikka. Takanani putsissingi. Tassa apuuffissatsinni apuutiterpugut. Apuuffissatsinni apuuppugut. Isikkivigissuarmik. Aajuk angutitakkut. Aana angutitaq. Aluu. Immitsinnut takoqaagut. Ingasaal. Tangami? Ila. Tassa ikumatitsiffipput. What's up? Hello. Hello. Yo. Angoqangami? Ingasaal qangali. Ilissia vloggiliaanut tikilluaqqigitsi. Takunikuuarsi vloggikkut. Ilaaqqippunga kiisami. Filmiliortarfimmiunut sugavit? Imaattoruna, filmiliortarfimmiunut, uanga akissarsiortinnissannut, qanormaa taasarpaat. Jobtræning. Naa, akissaqarfigerpiannginnaminga tassami soorlu. Akissarsiortinnissannut akissaqarpallaarnatik. Taava Majoriaminngaanniit, qanormaa taasarpaat. Akissarsiornikuugama taava qaammat, sunaaffa qaammat arfinilinnik kisimi imaattorsinnaasoq, akissarsiorsinnaasoq jobtræning. Taava qaangiuppoq, taava filmiliortarfik akissaqartippallaannginnaminga taava suliunnaarallarpunga. Kisianni arlaannassaarutta akissarsiorfigisinnaasannik sulileqqikkumaarpoq. Erlinnartigalutit. Ingasaal. Aamma uanga ungaffigeruloorpara filmiliortarfik. Sulinngilluaraangama maqaasinartuaannarputit. Ingasaal. Sunaaffami Ilasiaq qiusarpoq. Kavaajamiunut atulaarniarlunga. Sorliu kavaajat? Tassa aana oqornersaaq. Kisianni oqimaarpoq aamma oquittut marluk mikisunnguit. Uku arlaat atuinnassavat? Una, uku una atorusukkukku, ukuluunniit arlaat atorusukkukku. Uku. Una. Nillernerulaarpoq, una oqornerulaarpoq, una oqorulaarpoq ilumoortumik. Una atulaaq. Una atigut kissatsipallattorujussuusat sukkaruloortumik takussaaq iluarpaat. Tassa qangali taamatut misigigatta aneerujoorluni ikumaartiterujoorluni. Uangaliaasiit eqqarsaatikka ilumoortunngoriarta. Aajuna filmiliorujoorpoq kiisa. Tassa kissakkiartorpunga. Ingasaal tassa taama. Aatsaannguusiit qujuuga. Nalunga. Annuka. Qanoruna ilaa isumassarsiariataari. Tassa isikkivigissuarpugut. Tassa ilaa. Ullumikkut kananeeriaratta. Eqqarsaleriataarama ataatsimut oqalluta ikumaartitsilaarut alianaarluta ilaa mobilikatappugut internettikatalaarpugut. Pinngortitami pilaarluta. Ilaa. Alianaaqaaq. Uanga arlaannik oqaasissaaruppunga alias. Apersorujorusukkumma. Aap. Qangamit nunamiikkama. Nuann. Arlaannik ikunga pisulaarniartunga. Ja. Assammik isikkivigit. Sermitsiarmat isikkivigilerluta. Naa. Ka. Sissoq ulinngalaarpoq. Kisianni isikkivigik. Ukioq manna aasaru arlaannik pisoqangaatsiartussaavoq. Imaassinnaasoq Danmarkiliariisaartunga Aanersikkullu. Kisianni naluara iluamik taanna eqqortumik oqaatigisinnaannginnakku. Kisianni pissangatsilaaginnarniarpassi. Aamma imaassinnaasoq asimiittunga. Neriuppunga aamma asimukarumaarlunga Danmarkimilu. Kisianni taakkua eqqortumik oqaatigisinnaanngikkallarpakka. Kisianni arlaannik aasaru susoqassappat pissangatsilaaginnarniarpassi. Kingullermik aamma eqqaasannitut nalliutiliivippunga. Ulloq aqqaniliinnanngoq massakkut. Sissarunnik alakkalaaginnarniarlugu. Qanoq nuannissagaluaq asimi arlaanni tuperluni, unnuilluni. Ilaa. Umiatsiaqaraluarpugut. Wow, that's getting wild, really. Tassa tasamani pisullunga 2019-imi. Tasamani, tasamani. Kammalaatikkallu unnuinikuuvugut. Asserpassuaqarpunga. Assit takutissarsinnaagaluarpakka. Ja, tassa taamani nuannersuarpoq tasamani unnuiartoratta. Siullermik kammalaaterput biilianinngaanniit ikaniigunarpoq, niuneqarpugut tupermik nassarluta. Taava tasamunga Pisuppugut unnuiartorluta. Ulloq ataaseq unnuigugut. Oqaasissaqarpallaanngilanga, utaqqiit aananngooq ilassiaq. Ulapittukassaavoq. Tamaani eqqissallugu vloggiliaani ilaavunga. Risuitikippoq! 1000 kroner! Giv mig dat! Silaannguaq ulapipput uangartaa tamaani vloggiliortut akornanni eqqissillugu. Maa inuttaat maqaasileriikatappaa. Saajuna. Takussupput. Au. Assaasoq taamarsuaq qisoqartigisoq. Siusinerpaamik tamaaniikkusuttugut. Palittiilivitsorsuaq. Palittiilivitsorsuaq atorlu. Asuliinnarpara qisunniilioraangatta. Ajunngilaq. Kiasisparpaat. Ajoqquik. Kupi. Se. Illimmigooq. Qanormaa ateqarpit? Juulut. Nielsen. Yes, qassinik ukioqarpit? 17. Uanga 18-inik ukioqarpunga, 19-iliilerpunga juulimi. Uanga 22 anguliippakka oqarnittut. Uanga Sisimiuni inunngorpunga, maanga atuariartoraluarpunga. Kisianni atuarfik unitsiinnarnikuuakka. Imaassinnaavoq Sisimiunikaqqittunga. Maani uanga angajullerpaarpaajugunartunga. Taamaammat. Inuusuttuaq akornanneerujooq. Inuttaanut tunniuteqqippara uanga oqaaseqannginnama. Kisianni Martinikkunniikkaangama 20-leereernikka akornanniittarama. Taamaannak inuusuttuaq akornanneerujoorpunga. Sinneri 20-liineqanngitsut. Kikkut tamarmik 20-liineqanngitsut aammali aasiit isorua. Usi aliortuilikkersaattarput. Ila. Ikumatitsinerup nalaanni. Uanga taava eqqaagiga. Kisianni kilometer ilaa oqaluttuassaqarpa? Kaa Usi. Sisimiuni pinikut amerlasoorpassuit oqaluttuassasut nalunngisaqartorujussuuvugut. Ii. Nalunngiliuk, uanga aliortukkama kammaqarpunga. Imaginary friend. Nalunngiliuk kinaasoq? Naa. Kasper. Nice joke. Nå, qamitingajalivissuarput. Tassa. Nungulerpormi. Yes. Aamma ima qisuttai nunguleriarmataalu unnuaannarsuermiillutalu. Mumigalerniaqinatami ila neriunniartoq. Qasuvunga aamma. Ila. Uanga aamma qasukujup. Unnuissuaq nuanneraluaqaaq. Tassa ajoraluartumik. Nuannaaqut sukkasarnermut. Tassa taamaappoq. Nuannersisorlu nalunaaqutaq arpalertarami. Kiisa querusulerpugut. Angerlakaa, innariartukaa. Taamaattariaqarami. Sakkorqattussaapput aamma. Qasorrappugut. Nuanneraluaannarpoq aasiit. Ila. Nå, vloggi naavoq. Qasuvunga. Vloggi tulliani takuss. Una video nuannarigukku like tooruk. YouTube-kanaleralu subscriberlugu. Minnerunngitsumillu sianeeraq toorlugu. Qujanaq isiginnaaravit.